Aruba sigur tambe nos tin e placer pa conversa cu e hoben talentoso di Boneiro, Luis Moca sigur hunto cu nos. Moca, con e tabata sinti pa mira tanto Boneriano akinan na Corsou cu a bin apoya bo? No, sigur manera bo menciona, biniendo for di Boneiru eigenlijk ta un curashi caba pa bo subi e escenario, pero mi tabata tin mi hendenan di Boneiru cu mi a sinti mi hopi na cas, hopi comodo, anto e reaccion tabata bon, e men di, el a bay bon. Awor, esaki ta bo di dos bia ta participa den Festival di Tumba na Corsou. Kon bo lo kompará bo promé bia i awenochi? Bo sa e promé bia tabata un tiki ménos dolor di kabes, pero e bia aki e kosnan a bai hopi riba otro. Maya mi tumba dos dia pasá ke bendi. Den dos dia mi mester lo traini, pero mi a sinti mi hopi kómodo, anto mi a sa di loke mi ta hasi bon ta bende mi tumba. Awor aña pasá bo a presentá huntu ku Jens. Ke a pone bo skohe pa presentá ku Buleria e aña aki? No, sigur e confiansa cu mi tin den Dwight y mirando cu nos tin tres Boneriano, enton nos a bin cu e batayon di Bonerianonan. Ban bek den tempo na Boneiru, cuanto corona bo tin? Cu cuanto aña bo a cuminsa canta tumba? Conta nos. Bo, na Boneiru mi a cuminsa eigenlijk for di 2009, anto eigenlijk te cu awe Nun aña mi no a falta festival di tumba, mi tin sinku korona na Boneiru ke menti e koki ta mi kos, aki mi ta. Bo ta sinti ku tin e posibilidat un hoben di Boneiru por bai ke korona na Kòrsou? Sigur ku si, sigur sigur.